Brek mani undur. Lip mani danna. Lik mani fa. CAP, kap mani kap. Set mani bo. To see. Pawa. To see mani pawa. Bit, bit mani kella, bit. Bisna. Men manúic. Ar. Oi. Ekta undur. A bed, ekkán bisna. A mad lad, ekti pagol jubok. I had a fat cat. Añáttu uggúa asé muta bilai. A cat ran, e bilaiwá duñrer. A rat ran, e undurgúa duñrer. He is a cab. He is a cab, BAD, bad. He is a bad man. Íte ekzon háraf manúic. Shy, double SY, hy, SH, she. Hy she, SAID, said. Why she said so? Íte ki kessú hoór? He is the my map. Ói, yián ítar map. He has a cup. Ítar uggúa asé cup. I have, HAD, had. I had a big. Añár matáwa dhoóñr. BAD, bad. I had a bad. I had had a bad. E matáwa háraf. Had a bad. E matá íba háraf. A cat sat on a mat. E háraf bilaiwa, e háraf bilaiwa uggúa façir uore boiccé. The lad can try. Íte cesta gorí sar. A pin, uggúa alpin, a 10 men, 10wá manúic, it is a fat man, íte uggúa muta manúic. Let us go. Let us go. Íte yiántu zargói. Go to bed. Zargói bisánot. My knee is in. My knee is wet. Yián, íte tukkán asé zal. They read me the cat. They read me the cat. E bilaiwá ye e undurgúare hoóijje. It is a red pin. It is RED, red. It is a red pen. Ói, íte uggúa asé lal holom. He has a red hen. Íte uggúa asé lal kura. Has he fed the ox? Ói, íte uggúa asé muta bolot. Íte uggúa ki muta bolot? Íte uggúa muta bolot asé? Yes, ói. He has fed us the ox. Íte uggúa asé muta bolot. Hoilá, íte ki uggúa muta bolot asé? Ítar ki muta bolot? Ói, yes, ítar muta bolot. He has fed us the ox. Íte uggúa asé muta bolot. Iín ar din hoiyé, buzó na? Ar din hoiyé. Tali maro, tali maro, go. Superstar, super done. I like it. Kissú English mari do. Iín bengí hoiyé de English. Life is short, hope is long. I have the sense. Understand?